Harganya pasti mahal ya? Mesin pompa air VMP High Pressure dari Ikame. Mesin ini terbukti tahan dinyalain selama 24 jam non-stop. Tekanan airnya emang gak perlu diraguin lagi deh, pasti kenceng banget. Dan juga bisa digunakan 3-4 selang sekaligus. Harganya pasti mahal ya? Kamu bisa dapetin mesin ini dengan harga yang paling terjangkau dengan benefit sebanyak ini. Spare partnya lengkap dan ready stock. After sales dan service centernya terjamin. Jadi kamu gak perlu khawatir deh. Gak cuma itu, VMP Ikame ini juga bergaransi resmi dari PT Ikame Indonesia. Gimana? Masih pakai produk abal-abal untuk usaha cuci mobil motor kamu yang gak jelas kualitas dan garansinya? Ganti sekarang dengan mesin pompa air bertekanan tinggi VMP dari Ikame.